Masayuli masaringkan naki nakapodamuna tuberemuna di bagasan tikyok anggia matuhat tanau libasay manahapuni sa luhutna di bagasan rohana pikiran nasida asaboy dipakai nasida di gulu nasida siganupari tulang dilas ni rohanami laho majako kamu napasahat ulus samu tuhami dalan ni tangyangmu marhita tu hatta pardengkam basay anggia matutu gabe keluarga na berbahaya helanami doho burunami tu bagasan tiki tuakatik kinaro raja nami raja bulun nang Roma hami madapotok kamu raja nami manang songod dia pe pangolon nami di hamuna raja nami sotung manaritam hidope natu guguna mula hula songon hatam mendok dan sudah indah budun nang pesomar palia dan sudah tinahum naik penasotar patu paso sadia alania rihau parmusi nami gabi nang Roma hami madapotok kula hula nami bek kamu ma musik nahobar tu sih
gabi majalah oras diamuna hula-hula nami manang songod diabe sobba nami sobba nauli madapotok kamuna raja nami raja bulun lasma rohamuna disih songon hatannya itu madok tititino pamenai hodong bailasna otik sadia na sopatu pahami sai godang ma pinasuna sidok boti mahami raja nami adong dope sidok nomu raja nami amang boru tarida do hausa perbuena ibu seseorang tarida do amang boru pino parni raja kuboto ham disuruh hamin na pungus ala ni amang boru ipabena muna soba muna berpokami hula-hula muna merganeng gula do akatulang nami tuang ruo nami ang gia mato sodok na tua poltak madalan di bulan manar sa mehutor horas sami rajani hula-hula soni rajani boru amang boru pagalian mutuhami memang idok na tua do bolu ni hutur dak-dak kamadabu akadawi bingibing manotro mahami ka hula-hula muna katulang muna isobahamu hampir waktu alani amang boru asa sigada dua masih pusul singgulum sada gabe dua pasar yang muda tolu gak bisa plonon bodoh untuk soni pada ketor nami pohol nami berpodak ka bere nami lumau udah hamuna amang boru nami anggia amang boru sasak di sulu masama tu bortean nunga sahat nauli naringga tapasak sedarion sak perasa tu panggil soni mata nami amang boru ubuti hami ba tahan mate amang pangguar pakrosi nami ode iro na tua si tubur ni bulu si takkan hopo na sok na usak ko mangomona isa merdalan na malo mga beta po ni puspusur tate asa iro na tua idolo do perbubu ni turo pananggalan bay ma ko da si tutur bay ba ko da kasahatan mau lihat ma di debata dina pataba bilang-bilang kamu raja ni perporon nami marga manik di johamu hami horong ni hula-hula mula saluhutna jala palatikyo matutu manggar ada nagok kamu tu hula-hula muna ima marga lupang gaul nunga tunggudang akapasugabi pas horas naong pinasahat ni hula-hula muna marga lubang gaul dohot rombongan disalani hami di johamu holan mangulupun dohot mangameton dia kapasu-pasu naung di jalo muna ma jalan naung pinasahatnya ka hula-hula muna matang yang nami tomatan nomor tua di bata dia kapasu-pasu naung di jalo muna asa tiko mainggiringgir bulung nai rata-rata disaluhut na pasu gabe pasu horas naung pinasahat niaka hula-hula muna saya pasahut ma amata nomor tua di bata matu tu jadi di hamu masih kenal betul kan iya jadi di hobereku dok boruku molo gaji jalo mau siap perusahaan tapi kalau rezeki sama jodoh itu datangnya dari Tuhan jadi pesan nami sian bona tulang dohot bonaniari dohot hula-hula na poso do hula-hula na maranggi hasihoni hari koti jala peliharalah apa yang diberikan Tuhan anggia mamar hite-hite dia kanauli na dinggan na nanang jalan muna asa tu balak lama tu buat ikon dulu ni purbatua tu buat anak mamu tu boru donga muna ma saur matua dina mangalugahon rumah tangkamu tang yang nami oton matan nomor tua dewata tu dulu kamu dapat pakai dalam mak tuturuan dapat modal tio asa pinatiko mahujur tu do pinatupian manang tu dia mau mengalahka saya tu sima dapatan persaudian lima hata pasu-pasu doh tatang yang sian nami di pasatai ma tutulang si bulun kami jalan horas matutu pungualas ni roha ido tutu ya manami do inanami jumbulo mata do maulate tutuhani ala dileho do dihita hasehato siatikin ang salpo sa sederion ido tutu ibu toko do kono kunyan ala ready si bolo dangi ido tutu ito nakino nga majalo paso-paso perbagasok kamu sian gereja
Jadi saya anggiat matutu pasu-pasu tu hatta. Saya rumah tangga na bahagia mahamu itu. Naulo pangihutan, naulo mangihut. Ini masih dehonokku, hubotoku. Mau lihat ya mak. Temu nih. Le opung piona doh dito. Rasa syukur kita yang sungguh melimpah tutuhannya. Okon ikut tahakawan otaro mau lihat ma Tuhan. Denggas sudah ulau nih. Meluna sugut. Laham itu san udan. Adong isan nama satong. Mula kami sini tong depe udan isun. Makin lama dua ni akka. Sudah naro Tuhan patorang mazo areon asa angkiat dengan ulau namion. Akka tanyang ni narodo sudion dang olat tanyang tak dang olat tanyang ni hula-hula tabereng cerah sampai akhir kamu lihat mau jadi le amat 2 tahun sepunguan jadi mau punguatan ngai boto hamu sakita tuhita asa dor haduka batugu-tugu lobu ador hatiti batugu-tugu horbo nang nama le kudo ibotoko satu nasar matua patogu-togu, ditogu-togu, pahopu, satu nomor ini selamat. Madu tuh. Pengantin yang berdua, cintaku tetap cintaku, katakan itu dalam hatimu. Jangan mendua cintamu. Sampai di Medan, buru namion mungkin tinggal nah, do, boy do cintaun berubah. Alayai, au yakin, akapoda naturdo. Elian omak doh bapak tuh, kuboto di, anak kita bertetangga doh kita dah. Termasuk keluarga terpimpin doh, leku bapam doh ibu toko, molo di lingkungan nami. Dina huruf katakan sama buru kami ini, I love you, ever forever. Jangan dong cinta yang mendua. Ala-ala polisi ngeri-ngeri polisi Anak-anak sama-sama punya tembak. I love you full. San Pedro punya tembak. Buru Namion punya tembak. Suntik maka tembak juga itu. Jadi jangan anggar tembak kalian berdua. Satukan tembak kalian menjadi masa depan kalian. Sorry bate. Tua laklat tua si guru di dulu di purba tua. Asim rohani itu hatta. Tua anak. Doh boru maho bere. Doh to boru. Donganmu mai satu nasaur madua Madu tuh. ima hata sautik sakain bukan sepuluh. Jadi mulai ate mari Tuhan, mulai ate manang di kita saluna, terlumubi ma na dua-dua namin na rosya sa mausirate. Oma hami siya pungon ni Sibulon narong di Galangon. Oiro. Jadi hami pe macalas dorohan nami. Ala naong gokodo jujubu na to hami buhi hami doho mengikuti belum sono peroro nami nung las maramda mulai tema di Tuhan jadi nang songoni di bere nami lain nami opung piona te enggak memang songoni do ni Pak Wati nak kini songoni do tong sadi hari do budu nang narak kalai mulai tema di Tuhan budu pioro te awi ngok do burjumi bere namar tulangi songoni nang buru nami lasoraku itu benar pola songonon usaha kami kero alaima maulate mati Tuhan jadi songoni manang di si Pendro teh ra mungkin dang kita doh awate ngalu babeho daderbe maulate mah macai gudang dona hutu gihun gui berhasil aka polisi jadi dokter nah hubungan teh jadi ingoti jadi bulu ho doba macai lasoraku boyo berhasil songonon jadi siat tulang pe macela sorohan nami kalau no si dohonon nami tuamu ya saling menghormatilah di dalam keluarga tapi yang saya bilang begini jangan sekali-kali berdoa bahwa di tengah lautan itu jangan ada gelombang tetapi berdoalah supaya kamu kuat untuk menghadapi gelombang walaupun gelombang kecil gelombang besar berdoa kepada Tuhan supaya kamu dikuatkan untuk menghadapi gelombang itu. Songoni donang di tengah-tengah keluarga, ate. Di tengah-tengah keluarga pasti ada gelombang, gelombang kecil, besar, tapi berdoalah kepada Tuhan supaya kamu dikuatkan untuk menghadapi semuanya itu. Ate. Jadi pos doraku dan pola gudang dohono nami lanang ubereng waktu sangat-sangat. Wah, gudang gonya si dohono nalaima, si dohono nami lano pasu-pasu siak kami tulang asa
tubuh ma hari-hari di dulu perbuat tua tubuh nana namar sangat mahamu do burumu na namar tua matu jadi songon nido akan tua-tua ya bitang na rumiris ubung na somorop anak pe dia mulai riris buru petung torop bulu tung songon ni pen nabuh pasata miak ka ulus siak kami olos si torok rabu olos na hafal lasmarhamu na majalete songon nido na tolak upai kami mardomu musen na kiningi hata dangi pole hata dape taring tu punguan ni si bulu nate jadi umma haroro nami tung songo dia be na pinasa ni punguan ni kita do na patupang kita do majalo las paruamu nate asa do nami ma songo ni do na tuoi si titik main nasi gopa golang-golang pangarau na tung songo ni pen non na tupa las paruamu na sa itu gulang nama pinasuna songo ni mak siat si bulu na dong di galang perjalanan gudang na tulah di hamo amang baru nami opong piona gokon supaya maun Jojo si alusan dinaro go muna rodo hami son maing hula-hula na poso si manulang dohot pinopar ni si Raja Uluan na makatahon na do hami malas ni roha jadi adong do pasaton namin non atas sian pribadi jalan adong do tongosan ni tulang ni si Piona aka halangan nauli halangan na rin gamay naong isom mauhum na kederan ni apara nami so ni mahatay sa kami ay boloson amang boro nga sa rumah tua be sa rumah tua terakhir kan beri nami on jadi ador haduka tugu-tugu ni horbo ador titi tugu-tugu ni lobu nang sa rumah tua na boro do amang boro nami tugu-tugu papu satu nomor ini satu nomor nono suang itu pengantin ya tu bala la tua si koro di dulu ni berdua tua ya tubuhan anak tu baru kamu dong amuna sahur matua sa ni sulsa betul pidaras liling mah kita mangulu sa pangwian hud saya roras sorry mah atas dalam matulah gudang jadi hamidak pola tiga naroneng iso kebetulan nak godangan sibuk suasana hari Natal maklum mak masih tiaka situasi jadi moloh roronami nang tutung be ada ngalani hafal nah semua dia benda butar potu pahami do kono tua atas isi siapa na hudung lesi rumah semua dia benda potu pahamin tuata mana makui pasapasuna semua ini bahasa kami sian hula-hula poso mereka naban boleh tema pasatai matu hamuna hula-hula si bolon ayo
tipong, polala baya ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Ala tipong, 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 polala baya ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Yang gerapan kami dari itu perasaan yang berubah. Ay malam marga kami dari itu tidak ketahuan abu-abu. Ala tipong, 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 polala baya ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Ala tipong, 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 polala baya ala rudeng, rudeng, rudeng pong. Lagi